Itu ayah den baliak. Sorak balo, ah. Biar. Sorak, ah. Barati bebek Emo aja tu, nak. Kalau ngantuak, ngantuak ko, supir ko. Di oto tu banyak dah. Di oto. Ha. Di Kilo Awas apo? Kilo Awas, Rin. Ah, potong, manjalang kadai Daichan awak dari Indopuro. Bengke Daichan tu, ah. Ah, dakek apo tu, ah, dakek kadai nasi Jamarangin, dakek sabalah apo Daichan, Mak. Dakek kadai Daichan lah, Mak. Tu oto bak tu lawan lah. Iyo, ko diangkek ka balun, ah. Yo, derek ko namo, Bang. Kecek kami tadi di Kilo Awas ka bana. Kiro siko nak. Sana, Bu. Tapi ka ma? Siko lah. Siko lah. Oh, siko lah. Coba kau. Supir tangki ko maningga, apo? Maningga. Supir tangki maningga. Bak tu lain dak? Maningga apo, aponyo? Apo? Maningga wek mah. Tangga ka takorak ka balo, eh. Hancua, hancua, hancua. Ati ialah tu kawannyo, apo dia mandi, duo ni mana? 500. Jadi barati dia. Duo-duo je. Dia kakak tu. Oh, supirnyo. Kakak ni. Kakak ya dia. Ini mencari anak tu. Iyo, nyo ka bawa supir. Siapo? Supir bawa rumah sakit. Bawa rumah sakit tu. Antah, bonge lah, Bang. Kecik jawi ni, ya. Kecik jawi. Bang, kecik lah, tanggap apa salah lah. Dia di mana tu, Kak? Oh. Lagi tu tak punya tadi? Memang supir masih. Oh, memang. Oh, galeh, soalnya galeh ya. Oh, tu lah. Tetangga apa? Awas, dijamin, nah. Mantan. Antah jo Nadin, antah apo, ndak tahu ado apo hari ni. Antah jo apo agaknyo, ban lakang dibayia di tangki, wo, abak tu. Yang baju hitam tu supir, Bang. Yang baju hitam. Tabak apo, dak tahu ado. Yang baju hitam tu lah supir, Bang. Jo tobak. Nia, bak tu ha. Bak ijau tu ha. Jo tobak ijau tu ha. Iku balakang dibae oto bak tu. Di ateh tangki. Di tengkorak patai-patai sinan nah. Tu tengkorak kapalo urang tu? Wah, jadi ko tadi ah. Hah? Tak kok korak kapalo kecek Adi ni? Awas. Awas. Tengkorak oto. Indak itu ha, indak iko ha, ado ketek-ketek baserak tu. Anak siang, anak siang. Anak siang nah. Kaniang anak? Anak siang. Dagiang. Oh, dagiang yo. Takapik yo, payah kalua. Dak, yo. Di daerah Indrapura, pesisir. Pesisir Selatan. Yo, urang apo mano barancang. Tu lamo lah, dak? Aku dak tahu. Rumah lah dak, eh? Oh, Ibu Mega dak, eh? Oh, lah turun areh bawah. Jatuah bawah. Batal. Adiak tu lalok baliak. Adiak lalok di balakang tu nak keluar. Oh, di balakangnyo. Itu iyo lalok supir badu. Tapi yang Nyo, kada kenai tu kan. Paling sajo surang lalok jo tu mah. Laloknyo tu kan biaso supir ko surang bawa oto, surang lalok tu mah. Lalok dah lalok. Aja lah mimbau ada. Ai. Apo dak turun, ya? Lain dak pacah lai dah. Iko dagiang sajo dah. Wah. Ah, tulang kapalo kan, iyo jo, tengkorak kapalo, apo pateh-pateh, wah. Hah? Eh? Pacar aku malam ah. Eh, terlalu apa? Ijo dicari nah. Kau nak gocek lain. Pak, cari tu malam ah. Eh, janganlah, Pak. Yo, salah. Pak anu, eh. Ndak salah doh, Pak. Ndak tahu tadi doh, Pak. Jauh dah lah. Mana? Jago lah. Indak. Eh, apo? Hah? Andi? Di apo? Di Kelok Awas dah. Di Kelok Awas ni, Yeni. Di Kelok Awas ko ando puro. Kawan tobak ko, tobak ko iko dibayar. Ban balakang bak ko dibayarnyo. Di tengki tu. Hah? Iyo, pateh-pateh tengkorak tu sipak je bangih. Di Kelok Awas dah, di Kelok Awas. Dakek muko jam rangin. Supir bak tu, tu baju itam tu ah. Hah? Rumah sakit. Mati? Iyo, tangga ko kapalo, Pak. Pak. Iyo, tangki BBM tu. Maningga. Dah bawa rumah sakit? Lah bawa ka apo? Ya, ambulan tadi tu. Iyo, ado ambulan di siko. Ambulan tapan. Iyo. Ah, iyo. Ka Padang, iyo. Oh, Bunguih. Patang, Li. Patang tibonyo. Wah, balakang ko dibayar di BBM tu. Di Kelok Awas, di Kelok Awas. Di Kelok Awas, cuang, atau tangki BBM, antak oto bak bagian balakang ko diantak ah. Oto tangki BBM, cuang. Tu tangki BBM, cuang ah. Dakek muko Jam Barangin, Kelok Awas.